Hai teman-teman, bikin sayur asam yang super enak dan seger banget yuk. Siapkan dulu sayurannya dan rebus duluan sayuran yang keras-keras seperti melinjo dan juga jagung. Untuk perbumbuannya sudah aku cantumin di video. Ada bumbu halus dan daun salam plus laos untuk bumbu aromatiknya. Jangan lupa tambahkan bumbu racik sayur asam, biar rasanya makin mantap. Kalau sayuran yang keras sudah matang, lanjut masukin daun so dan juga kubisnya. Makan sayur asam kayak gini emang paling cocok dimakan pakai tempe goreng, ikan asin dan juga sambal terasi.